Yeah, ndithu tikutero George Chaponda ndithu kuyendera kufuna kumva madando awanthu ya especially akabaza amene amagwiritsidwa kwambiri ntchito ndi anthu andale azipani iye aiti teno mutipatse malalo yayi akumananso ndi mavuto anyway nde zinthu zambiri ndithu alongosola mmene mumu makamaka akabaza okha pompana ndithu anali ndi meeting imeneyi napatu anthu akuyang'ana maso kwa apulumutsi kuti atifati pulumutse ndani umangoyang'ana aliyense basi umangoyang'ana aliyense kaya analowako kaya sanaloweko kaya chani wina alise umangoona ngati mpulumutsi basi mavuto akula tai zino mathope mphangongoli zimizeko kuvuta mphangongoli kama ubebe mphandalamo kumekuya songa pembe mwe ndikana kaka era mwene no basi ngati bangabanje yeah bwanje divini Afrika dia mafika banduki hivi petrol Nalifeo je naye kifuga mala napelekwa kwa ngere kwa kwanza business yako mano mzato line ino mbele no alino kudiona geje suluhu baba mafuta ndani ine zinanga mazazela ya gani ndio ya kwanza hususa parliament ikuyamba pa Monday mankani ya yes antakuvutika bwanje yes kwa ifendia mimi tumafuta mbali kulia oh yes yes choncho ndafika pamene pano makala nthawi yanji kuti mupeza petrol nthawi zambiri kuti kono zikamafika chochitiwa kakuti tafika mama wapena cha ma 5 pena ma 4 amene kuti mwina kalaino zafikirepo ka position kabwino ndekuti akamata kubwera apena mwina kanja ma 11 pena ka ma 2 umene ndiye kuti no zikamata ukukula ndekuti no pena siku lonse mapeza uno munthu business iso sinapange chifukwa chino kuti no business muje mafuta wagula munthu mochedwa pachoka kunyumba mulawira basi ndekuti kamachoka pano kunja kwada basi ndekuti kubwerera kunyumba opanda kupanga business yake yonse yezima kukuza ni bwanje kwa ntchito yanu ya kabalisa nthawi zambiri bwana anzima tikuza kwambiri chifukwa chino kuti naona ngasi munthu umakhala unawo kuti ukulingira unawo kuti mawa mwina ndikanyamuka kupita ndikasake ndekuti ndipeza thandizo malo moti ukudalira anthu pakhomo akudziona kuti bambo wanyamuka wapita kuti akasake malo mukasaka ukapeza kuti popeza wanyamuka opanda mafuta kuti mwina ukagula upange business mwachangu ndiye kuti walephera kuti wagula mafuta mochedwa ndekuti zimatikhuza kuti kunyumba ndekuti anthu chidaliro chimene chiyembekezo chinalipo kuti ubwera ndi kanthu ndekuti umakhaona kuti ndekuti anthu ndekuti basi akhala kuvutika chifukwa kuti chimene amayembekeza kuti upitisa kena kake ndekuti kakanika sunatani sunapitise nje izi zakhala zikuchitika nthawi yaitali bwanje tikawerengesa kuchokera mu nthawi imene zinayambisa ndekuti mwezi uno ndi wachiwiri muli ndi association yanu ili yakabaza imachedwa kabaza association mukapita kukauza amati bwanji pavuto ngati lili ndeti saname sitinafikire komano iwowo amangodusa nkumangotilankhula kuti mavuto lili kuoneka kuti idakalipobe ndiyenobe mukakhala kuti nomapeza mwayo okugula mafutawo kulanko noona kuti nomwina mudzasise ku katanki kanu kuti nomwina timasiku tiwiri titatu mukhale mukutani mukuyendera mavuto samina umakhalako ndikuti tikuvutika choncho tikapitanso papampo kuti tichie mafuta tanki akumatikaniza akumati pasamalire kuti amati akanda atokusanza zimenezo zizovuta kwambiri mafuta ochepa
ndiye kuti uthamangire kuti uzapezeswe nazo makhala zinthu zovuta ndiye tikukhala palendi timadalira kuthamanga panjira pomwe pakuti tipeze chakudya kunyumba komanso tilipire malenda ndiye zimene zikutipanga affect kumabanja athu kwambiri tili pa mavuto kwambiri chifukwa cha nkhani ya mafuta filling station ina tikumasalidwanso papezeka kuti mwina mwake amagalimoto muna kumathira magalimoto okwana 5 njinga akuthira imodzi pamene magalimoto amakhala akuthira malita zochuluka koma ife ati pa target mwina 10 liters mwina magalimoto mwina akumathira mwina kuzayisa full tank pena mwina 80,000 kumene pamene ife ati malire ndi kuti 10 liters ndiye maona kuti 10,000 imene ndi 4 liters nthawi zambiri ndi kuti makhala 8 liters ena 13 ena 7 motengera ndi njinga koma tikumasalidwa ma filling station ambiri kwambiri akumati sala kuti njinga azithira njinga imodzi amagalimoto 5 timalephera kuwadandaulira kuti mwina at least mukanati kumuzeti pasa tank yathu kwa ma filling station ambiri amatana amakana amati amagalimoto ndi amene akufunikira ifeyo zimativutira ndiye paife kumakhala kudandaula ndiye ino ngati mkanduze choti nene parliament chani ya mene mwina tikoza kudandaulanso ife ngati anjinga zakabaza mwina pakhale kuthekera kuti ifeyo tisamasalidwe ngati mene amatichitiramo tizitengedwa chimodzimodzi mene amachitira magalimoto ife timamva kuti njinga ya moto malamulo ake ndioti chimodzimodzi ngatibe galimoto ndiye koma timadabwa tikafika malo ngati othira mafuta timasalidwa mafuta amene tikumanawo ndiye mwina mkango tidandaula kuti tizitengedwanso ngati anthu ofunikira ndithuti koma wankhani ya mafuta iyi simafuna kuti zinthu zikanakhala zili bwino kuti zikhale monga zinalili kale sichoncho ya timafuna zikanatero ndithu kuti mafutawa akhazikike azibwera pafupi osati kuti aziti lero abwera mawa osabwera fa chimene chimachitika nchoti akabwera filling station imodzi ndiye kuti anthu akumathamangira kumeneko ndiye kuti abwere filling station meja mwina pakumatanso 2 days or 3 days asanabwere ndiye tikamvera kuti ali kwina kumathamangira kumeneko chifukwa chonena kuti akumabwera mosiyanasiyana motengera mwina ndi dongosolo lawo amerawo kuti lero afika mafuta pakuti tikumachita kupanga seji kuti tiziwe komano akanangobwera kuti azingofika mwa nthawi imodzi ma filling station ochuluka afike mwina mavuto amene wakadata kwa aliyense pana kuthamangira pa filling station imene yamuandikira koma munthu amachoka mwina wina ku 25 mwina achoka ku 23 kuzagula mafuta kuno ku city center zimene zikumapangisa kuti mavuto amene wachulukire kwambiri akanangobwera mowirikiza osati molumphalumpha ayi ndithudi alipo wina afuna kuikapo ndemanga kwa hiyo chino mwachita cha ni kabata sini wakabaza odi ni mensa mano tikaona background zitosisi maka mafuta maka jena azacho ama business awa mene anenea wa chibati yakabaza zona di anthu amadani amasali tikaona tangi ya ujeni ya njinga edi niyo chepa edi tikaona sokuti ndalama nizodani nizochuluka edi so nikotheka kuti mbujeni matangi umumu edi ngati nikotheka edi angosisa ujani kamtengo chiti pang'ono kumano asamadani asamasalidwe edi there's no kuti wakabaza naso jene azidani azikazi ujeni baraini bari kumaso akabaza afe anenera mwina kumalira pasauka ulemu folo mamuzimu zikavuta kwakaliko usiku timazuzika ndife tomo wakati tusaka yona wadwala kandoyembekezera amene amakatenge paka pasa kuti nyamule tipenera kuchipatala ndiye vuto likapitirira mwina somba zitakhudza kwambiri mamitsimu ngati odwala matenda akuti mwina wake azilephera kulandira thandizo mwachangu futi akusowa kuti anganyamule atipena kuchipatala mwachangu ndiye mwina mutakatira kutibe ayesetse kuti ifeyo azithandiza mwachangu kuti zikathaso kuthandiza anthu ena akamena kusokera thandizo maso chifukwa cha kusowa kwa mafuta ako ngati ineyo ndine wa security ndine supervisor ntchito yanga ili pachiopsezo kwambiri chifukwa choti sindikutha kupanga mapatrols chifukwa choti mafuta akusowa kwambiri ndikabwera apa kumadikira nthawi imene ndikudikira nakatha mwina ukapanga mapatrols ndiye kuntchito kwathube ndi zinthu zovuta chifukwa choti mafuta akusowa choncho ntchito yanga ndi apa chiopsezo kwambiri ndigwira bwanji ntchito ngati mafuta ndilipo
malo mmene ndimayenda ni mutali kwambiri. Tikabwera pano zadipya mafuta tiyambira mama mpaka na mazulu pomwe masana ndipenya ndipange mapatrol ndione kuti ntchito yathu ikuyenda bwanji, sekete yathu ikuyenda bwanji, ndi mmalo muli anthu okwanira bwanji. Zimene zikutikanika ifika choti cha mafuta ndero se tikumakhala pano. Zimene zikupangisa kuti mwina azinzathu amene akugwira ntchito mmalo muja azitayirira makontrakt ndikumatha ntchito yanga ndoti ili pa chiopsezo chifukwa cha kusowa kwa mafuta. Ndipo mbali ya mafuta apapata yesesabe kuti mwina mwake mafuta atatani atamabezeka mwina mwake ntchito zathuzo zingakhale kuti zakhazikika. Opatikizirapo bwana pomaliza mwina mafuna tingonena kokunowa kuti chifukwa apampumu nthawi zambiri achayinake ama-filling station akunena kuti akunamizira kakunena zona kumana kuti izizi zikuchitika chifukwa ati amene ndi amene auza kuna kuti azitenga njinga imodzi magalimoto 5. Chimene chincho nawo kuti titafunsa na kuti izizi ndi chifukwa chani zikuchitika zimene zipopeza ifeyo nafeso timagwira ntchito yothandizana chimodzimodzinso ino magalimoto kumbali ya matransport ino nthawi zambiri kumapezeka nawo kuti mwina timathandizanso ifeyo kwambiriso kuposanso ino magalimoto chifukwa chimafika pena kuona kuti mwina tiyerekeze makukamo mwina kandi mzimayi amene kapena ka matenda amene ngati mwa usikuyo hayala yoti apute galimoto ndi ifeyo anjinga imakhala kusiyana kwende kuti galimoto atha kumuuza ulendo omwewo mwina kali 30,000 pamene wanjinga atha kumpanga mwina 10,000 kapena 7,000 ofu ichi ndiye kuti akamapezeka unawo kuti kumapezeka kuti kumanena kuti anjinga zipeza kuti authira imodzi komanso ndiye kuti matiriro yake 10,000 imene ikuyimira ngati 4 liters zimene tikumaona unawo kuti pena pake ngakhale ngati zili zoona kuti ndi amene apanga zimenezo ndiye kuti bwana ngati ndikotheka mwina kuti akati nakulola kuti atiganizire ndiye kuti sanatikonde ifenso ngati Amalawi chifukwa vuto lonseli ndiye kuti nafenso tikhuzika nawo tikuwina nawo limodzi ndiye panafunika unawo kuti vuto ilili akanangoonetsetsa unawo kuti lonseli kuti zithe ndikungoonetsetsa boma unawo kuti mafuta azipezeka ma-filling station ndiye kuti mafuta onse asangapezekeko. Bwana pomaliza ngati vuto la mafuta ale lijeno lapanga effect kuti anthu instead of kuti tikhale kumaganya anthu atsiku ndi tsiku timakhala tsiku lonse pa line zimene zobweretsa mafuta akulu kwambiri ngati makuka mwathumu fana kuti anthu ambiri fana kuti madalira kuti tigule ntchito lero tipeze chakudya cha lero ndi azimayi tungowasiya opanda kalikonse zimene zothandizanso kuti zopangisa kuti manyumbamo azibambo tisamalemekezeke timaoneka ngati tunama tamati tagona ku line ya mafuta chani ndatiganizira boma mbali ya mafuta ifo izizi ndikhulilolo economy ikhozokhala kuti vuta kwambiri fana kuti anthu sitimanga mabizinesi ndithi bwana ziko kwambiri zambira mpaka tineneko mchichewa zimene ndanena mchizungu. Moni nonse a Malawi. Nyumba ya Malamulo iyamba mkumano wake okambirana mmene boma ligwirisira ntchito ndalama lolemba pa 25 November 2025. Izi ndi ndalama zomwe tinalilonjeza boma kuti ligwirisa ntchito mchaka cha 2024 mpaka 2025. Koma ndizosabisa kuti boma ili maziwika bwino ndi kusakaza ndalama komanso kubwereka ndalama kumabanki ndi maiko mopanda kaso zomwe zachititsa kuti chuma cha dziko lino chilowe pansi. Tikunena pano tini mavuto ambiri. Vuto loyamba la mafuta. Tikulankhula pano Amalawi tonse tikuziwa Amalawi asiya kugona m'manyumba, kugona kuma filling station kusaka mafuta. Mabanja akusokonekera chifukwa abambo kapena amayi ali kusaka mafuta. Chino ndi chaka chachinayi akulephera kuthesa mavuto a mafuta. Komabe sitikudabwa nanga mkulu waku mera suja anamulemba ntchito mosasamala. Akalanso tikumva kuti ASPC nawo amakagula mafuta.
chachiwiri nkhani ya affordable input program, nkhani ya fertilizer waulere. Pano mvula yayamba ndipo madera ena ayamba kuzala kuma mbewu ndi fertilizer za AIP. Pulizi sogolo sikudziwika, sitikudabwisika nazo paja fertilizer makagula kumakuchare amakagulanso ku kampani zosadziwika komanso zosadabwisa. Fertilizer wambiri akumapereka kwa anthu a chigawo chapakati. Kodi alimi ndi chigawo chapakati pokha? Yachitatu nkhani ya Katangale. Katangale pano wafika posa kuzana akungogawana ndalama za boma musaziwika bwino. Kubaso pano ayamba kumazera ku office ya Attorney General. Kodi ACB ili kuti ilipo ziko muno tinene za njala cha number 4 muvomerezana ndine Amalawi kuti tikukamba pano Amalawi wakugona ni njala. Ena akudya chiteze, ena akudya mango. Boma likulephera kugawa chimanga kwa anthu. Ndipo titokoze Professor Arthur Peter Mutharika, president wathu wa DPP, kumajanso ali president opuma, kumanso amene atakhala president mu 2025 chifukwa iwo akhala akugawa chimanga kwa anthu. Uwu ndi usogoleri umene tikufuna ife. Chodakwisa ni chakuti President Chakwera sakulankhulapo kanthu za mavuto anjala kapena mavuto onse amene tikukumana nawo. Ndi chifukwa chache tikuti President Chakwera abwere ku nyumba ya malamulo azayankhe mafunso kwa Amalawi. Nduna zawo zakhala zikuyesera kuti ziyankhe, koma ena anso amazembazemba osafuna kuyankha. Ena amene mayankhawo sanali ogwira mtima. Choncho tikufuna President abwere azayankhe mafunso. Malamulo akutilola kuyitana President, komanso ngati afuna chikhulupiriro kwa Malawi akuyenera kuzayankha ndithu kuti Amalawi aziwe zenizeni. Chifukwa pafika nthawi ina kufunsa za nkhani ya mafuta akumera ananena kuti sitizwa nthawi yache zimenezi zakhala bwino. Choncho sizofunika kuti President yekha atizatiuze zenizeni. Ndikunena na pano pali nkhani ya kulembesa. Musafoke Amalawi. Ndi mavuto tili nawo sopano palibe njira ina koma kuti tilembese kuti pa nthawi yathu tizakhale ndi mtsogoleri weniweni dziko lino. Komanso tipemphe a NRB ndi a MEC
kuti musatire chigamulo cha bwalo la milandu kuti NRB izilemba anthu pa masenta onse ameki. Mukalephera kuchita choncho ndiye zakhala ngati kuti kunyozera zimene chigamulo chimene chinachokera ku koti. Ziko mwa Malawi, Mulungu akudaliseni. Tizipemphera kwambiri kwa Mulungu kuti dziko lathu lino limene tilibe lina koma lino zinthu zibwerere mmene zinalili. Ziko maybe just to drive the issues that the leader of opposition, Honorable Dr. George Chaponda, has shared with all Malawians today. The little issue here in this country, or the main problem that we have in this country, is the problem of leadership itself. In fact, we can say that we don't have leadership in this country, because the leadership that we have in this country is clueless, it is incompetent, it is not servant leadership, it is not considerate at all. When you talk about the issues of fuel shortage, are we sure that we have leadership in this country? Can a leadership that is servant leadership allow that its citizens should be spending days and nights queuing for fuel at filling stations? Would we say that that is leadership? Not at all. It is not leadership. The challenges, the mismanagement that we have seen in the AIP program, where, as the leader of opposition has put it, there is a segregation, nepotism in the distribution of fertilizer. Should we say that we have a leader that loves us all? No, we don't. And corruption everywhere. Fuel deals, fertilizer deals, construction deals. Is that leadership? The answer is a straight, emphatic no. And you talk about the hunger. What kind of leader does not come out and speak to people? Even just to say, Pepani, I know that you are going through these problems, but you don't have that kind of leadership. People actually thriving on kitete, thriving on mangoes. What kind of leadership is that? When you talk about human rights abuse, peaceful demonstrators are being oppressed, denied, frustrated. Is that leadership? Even the elections themselves, the voting, people to register to vote, you see the disenfranchisement that is there. And you see that this is a leader that loves us all. We want to make sure that we have peaceful, fair, and credible elections. Not at all. And he's quiet. And to make matters worse, we are talking about the government being bankrupt. There is no money in government. You go to the district hospitals, ask if they got medicine, simple medicine for malaria, for women, pregnant women. There is no medicine in hospitals. At the councils, ask the DCs, they'll tell you that they haven't been funded for months on end. You think that is leadership? No, it is not leadership. That is why I would want to agree with Dr. Chaponda that Malawians should not be in despair because His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, come 2025, is going to reverse all these sufferings, is going to end all these sufferings. But for us to make sure that the Professor Arthur Peter Mutharika comes back and the DPP comes back, we must all go and register to vote. Let us all go en masse and register to vote. I thought that I should add those points, Honorable Leader of Opposition. Mwina munchicha wasu pang'ono kungoonjeza.
kuti vuto limene tinalo kumalawi kuno, vuto lalikulu ndi utsogoleri basi, palibenso vuto linali lonse ali utsogoleri kuti timene tinawo pano ngopanda masomphenya, ngosakonda anthu a dziko lake, ngodzikonda okha, utsogoleri wokonda kuba, wokonda kuzunza anthu. Tikutero chifukwa chonena kuti mukaona nkhani yakuti kusowa kwa mafuta azibambo ndi azimayi kumagona pa filling station masiku opitirira, umene wokusonyeza kuti ndi kukanika kuti no kukonza mafuta kuti apezeke mdziko muno anthu akhale pabwino, ndi utsogoleri kukanika kumene. Tikakamba nkhani ya fertilizer yemweyo olandirayi umapezeka kuti anthu ena akulandira, ena sakulandira, madera ena kulandira ochuluka, komanso umapezeka kumeneko kuti katangale wochuluka. Nkhani yake ndi utsogoleri, utsogoleri wofuna kuononga, wopasula, wosakaza. Chimodzimodzinso tipite kunkhani za corruption zimene ndafuna kukonzera. Akatapite uku fuel tikagule ku mabucha, fertilizer tikagule ku mabucha, ayi tikagule atuku kwa mabodobadoba katangale. Munthu amene wapanga katangale sungadzibere wekha, ngati we pa nyumba umadzibera wekha, sungadzibere yayi, koma umahamba chifukwa kuti weso pa nyumba ndi mmene zikuchitikira pano, kuba chifukwa anthu samakonda dziko lawo, samalawa. Chimodzimodzi tikatenga nkhani za njala zoona ndithu amalawi, kwa president sangatulukeko ndikudandaula kapena kuti dandaula limodzi tumalira limodzi ndi amalawi kuti inde kuli njala wamuna mwaiti panga chonchi kapena tapanga chonchi mina nkapangira Professor Arthur Peter Mutali ayi ndithu osatuluka chimanga chonso kwana mizano nekuti chimanga chituluka mwezi wa November tiyamba kugawa chimanga pano kuti nina pano kuli pamene wagawira chimanga akamagawa chimanga ndipo pamene popo afuna kuti no agule mavoti kumene koko akapanga chimanga ko akagula mavoti kukhala utsogoleri sumakhala choncho. Nkhani ya zisankho zomwezi kupezeka president angokhala akatafuna kuyenda akayendera kumadera amene akuganiza kuti kumene kuntumira mavoti akuyendera kumudzi kwawo kale, koma si president iwo kwasiya kokha, ndi president wa dziko lonse momwe kuti abwerenso kumangochi kapena apite ku Tcholo ayo sapanga zimenezo. Komanso zimene zikuchitika ku Electoral Commission kuti kuona mmene zikusokonekera kumene kuti sangayankhulepo ndi kudandaulapo kodi ino president wofuna kuti chisankho chazaende bwino amene ndi kuti ndi tsogoleri ayi. Tikatengeranso ndi dziko lino padakali panopa ndi kuti no chuma cha dziko chatheratu kulibire ndalama mupite kuma DC kuma council kupeza ona kuti zipatala zimene mafuta mukhala kuti osowa nkhani yake ndi chani ndi utsogoleri. Ndi tikamanena kuti botfund bizadi Dr. Chaponda kuti mavuto osewa Malawi atha chifukwa cha Professor Arthur Peter Mutali akubweranso 2025. Professor Arthur Peter Mutali ndi waluntha ndi wodziwa ntchito yake yotsogolera Malawi, mwa iye muli utsogoleri. Ndiyeno kuti zisezi zitheke tiyeni padakali pano ameki akupanga kalembera ngakhale kuti aina labi akupanga njomba koma tiyeni tikalembetse kuti chaka cha mawa aliyense mavuto amene tikwani nawo tithane nawo, chifukwa kuti tithane na mavuto amenewo ndikuthana ndi boma ili la Achakwera kuti Achakwera achoke pabwere a Professor Arthur Peter Mutali. Uthenga umene mafuna ndi ngonjezerapo pamene zimene leader of opposition Dr. George Chaponda afotokoza kutundama kufotokozera ndi uthenga umene zikomo kwambiri bwana kundipatsa mwayi kuti so ndikathenso kuyankhula ndama zikomo. Alright, before we go to my interviews, the last time Governor Sota President Abwere na Parliament azanke mafunso panali kuvutana ndi mbali ya boma nkhani imene mnakayikambirana ku business committee Sota President Abwere azanke mafunso mmakambirana kale kumeneko ndi zinali bwanji? Ndinafunsa ku business committee tinakhala nayo business committee kuja kudetsa zulo ndiye nafunsa kuti tifuna tikhale a president Abwere ndi ananena kuti pamalamulo paje panela kukhala ma question 5 kuti Abwere ndiye pa nthawi imeneyo iwo anali ni ma question awiri okha ndiye nanena kuti palibe chovuta lero tiwonjeza ma question acho akhale 5
ndipo apa tikunena pano zachitika. Zikachitika choncho ndiye tikhalanso ndi special business committee imene tidzayitanisa next week, yoyitanisa ife opposition kuti akaone ma question amene tifuna kuti akhale president yu. Ndiye business committee ikavomera ndiye kuti azabwera. Mafunso ake ndoti ali around nkhani imene. Kumbali ya mafunso kumakhala ngati kusambana kwambiri amapangidwa control mafunso mu nyumba moja ndiye ngati mwina leader of opposition mukuonetsetsa bwanji kuti aphungu anu akati ngeso nawo gawo kufunsa nawo bwino mafunso mu nyumba moja. Izo zosavuta zimene zimachitika nzoti funso lija tikayika tapasa mafunso ambiri chifukwa iwo amanena kuti mafunso ena angati kuyankhidwa ndi nduna osati president. Koma mmene takikira ivi mafunso pamenepo ena tidziwa kuti ayenera kuyankhidwa ndi president kwenikweni ngati nkhani ya mafuta iyi. Chifukwa pajamuziwa last parliament ija tinakambirana ndi amera, tinakhala ndi makomiti chani, palibe chachitika. 2 nkhani ya chuma chathu cha dziko lino, pali nkhani ya mgwirizano wathu ndi IMF zimene zofunika kuti ya president ajachane. Ndikuti wazanena kuti yayi imene technical ipite kwa Minister of Finance, koma ifinera kuti tinafunsa Minister of Finance koma tili ma standing order tutimaloledwa kufunsa question kuti Minister of Finance uja ayankhe ma question ena ati afunsidwa pamaka understanding order 69 kuti minister uja yake ulendo wacha nafunsa twice minister sana kuoneka, koma lero anena kuti akaoneka. Komabe tifuna ife kuti ikidwe pa standing order komanso ikhalapo question ina yoti ayankhe president, that president wasiko. Mukukumbukira koma nthawi ija tinalifunsisa kuti a minister akunkuyo, Minister of Information, abwere mu parliament moja ayankhepo nkhani imeneyi. Ndiye anatiuza kuti anayankha uamuzi wa zinalizongo kangana. Okay, so pano pali commission ya inquiry. Komabe ife ngati in a leader of opposition ndaiona commission of inquiry ija ndaonikirapo bwino, koma tikanafunanso kuti tikanafunsa ma question kuti kodi anthu anasankhidwa kuti akhale mu commission maji expert yawo ndi iti, chifukwa zikumukhanika mwina mwache kuti ndi omwewo amasankhidwa nthawi ndi nthawi. Ndikunena kuti chane zina mwache ma commission zimakuchitiwa kungoti zingochita rubber stamp. Sindikunena kuti ichitika apa, koma ndikuti amalawi amafunika kuti aziona. Komanso parliament ili ndi mphamvu yoyitanisa anthu ngakhale ali mmene muja commission maja nikuwafunsa ma question. Ine pa nthawi ijana ali kunena kuti ine ya Mezgate sana ndidanisa parliament ngakhale nafunsidwa ndi commission of inquiry. Choncho ifenso parliament tili mphamvu yoyitanisa ngakhale report ija itamali itatuluka tingatenso kupitiriza ndikufunsa anthu ena ngati sina kutisidwe ndi zinthu zina. Like, share, Malawian cameras, subscribe.